Puila o ang mane a news manbaima pore bo kwrwi kha. First thing ani mane bokhrogo phaima hwnkhe ani finance no twiwi, khe ani bwsarokno twiwi borok bahai khe ang paloknai saichung. Hinkhe bo se source of income ano provide, chini family no provide khai tongma ba. Hinkhe mane kisa ekdom bai pura joto bai thangma hai ma tongkha, ani life pura crash wngjak. Bwma rok wngkha kaisa pillar for family and society. Khe nokhung nogo chwng nok tangkha hwnkhe pillar tongya diba? A foundation, a pillar, a bwma rok abono. Khe pillar kwrwi hinkhe nokhung bai thanai, amtwi hai bwma. Tei motherhood is the toughest job that never ends. Beginning with communication. Communication chwng uansugo, mane communication hin chwng khnakha hwnkhe English speaking hwnwi, "O ma," hinwi kiriwi thangrao puila. Communication abo English speaking simi ya, Hindi speaking simi ya, ba Kokborok samani abo simi ya, but overall verbal, non-verbal tongo. Kaisa chini body language, facial expression, emotions hinwi tongo. Overall, chwng bahai khe je ang sana muchungmani tai kaisa no convey khai a message in any form. Chini life o emon unexpected wngwi mano, failures phai mano, depression wngwi mano. Khe a jora o bui kwbangma no nono encourage khainai, motivate khainai. Phiya ba last e hinkhe nwng sak sak no bachana nangnai. Sak sak no nwng motivate khai nana nangnai. Bui nono encourage khaiya no salsa swk, waisa swk. Just tini ang oro o podcast tei kok sawi norokno inspire ba encourage khaiya no salsa ni srapsa ni bagwi simi se. Phiya ba nwng nije nije no bachana nangnai. Failure is not permanent. Nwng amo overcome khai mano. Khulumbai khe, nongno haino hai lamsogo ani Kothok Podcast ni kwtal episode so. This episode is a collaborative approach between Kothok Podcast and Homchang. Ao, tini chwng naiya thang tongo episode number 85. Hingke sino special episodes ni sini special narai motom wngkha sini bukhukjwk Momita Reang. Sini bukhukjwk Momita Reang wngkha, bo khoroksa soft skill trainer, bo owner of Hill Rock School of Music, aboni logi logi she is a mother of two kids. Hingke bini tekchang sinimung nongno sai rwnai, bo wngkha sini takhuk Munsun Kholoi ni logi song. Ao norok saino mankha na, hingke sini koklam bahai tongnai. Tini sini koklamo chwng main focus rwnai regarding motherhood. Bai khe kaisa buma, bai khe bo bini bwsa bwtwirokno naikolna nang, tamo values rwna nang bong life o. Hingke aboni logi logi chwng chini bukhukjwk Momita Reang ni bini struggle ni kokrok, bini losses ni kokrok chwng khnanai, bai khe bo bini loss no bo bini strength swnamkha, bai khe bo sak sak kha bachawi positive uansugwi, bai khe bo phan manwi, tabuk phano bo single handedly bini bwsarokno, bini family no bo naikol tongo. Bini story belai belai khe moving, belai touching, khe belai belai swrwngjaknai tongo bini koklamo. Hingke ang nongno koinai norok paithak jora o episodes bai kwrwngwi tongdi. Tamo hwnmale ang poito khlaio, norok episodes naimani ulo norok kwbangma kwbangma values swrwngmung o episodes ni norok twlangwi thangnani hwnwi. Before we start, ang ani sponsors rokno kisa shout out rwna muchungo. This episode is sponsored by Twimuk, proudly represent Vocal for Local. Twimuk kaisa abo kwtharni mari, poitoni mari, tei sini dopha hamkraini phanni mari. Every bottle reflect khaio sini ha, sini sinimung, tei sini commitment. Norok jephuru phano, jekhani phano twi norok kangkhang khe, choose something that represents you. Co-sponsored by Brology के रंग में हम सपना लिखेंगे, गिर के भी हर बार उठ कर दिखेंगे। क्लास नहीं सिर्फ पाठशाला है ये, जहाँ से निकलता हर स्टूडेंट एक मिसाल है ये। Brology के रंग में हम सपना लिखेंगे। Hingke tei aswk lerwi, let's start our podcast. Ma'am no puila no Kothok Podcast o lamsogo, nwng bahai tong ma'am? Kaham no. Hwnkhe ma'am no to ani naitongnai rok baksa siniya na. Hwnkhe no chwngno please nini brief introduction kisa sai khwna rwdi. Oh. Puila no hambai nono ano o Kothok podcast o opportunity rimani bagwi. Je ano nai tongnai, ano siniya, ang nijino ang introduce khainai. Khulumkha jotono, ani mung Momita Reang. Ang khoroksa soft skill trainer tai music school ni bo owner. Besides educator tai mentor, ang khoroksa buma. I'm a mother of two kids. Belai khwnatok, belai khwnatok. Hwnkhe ang ma'am no tei sana muchungkha. Ang naitongnai rok saimaya phano tabuk bono khe saina muchungo. Ma'am wngkha chini late Monsoon Koloi ni wife. A very renowned tai respected musician hwnmano chini hasteni. Hwnkhe ang ma'am no kisa swngna muchungo with your permission. Chini takhuk Monsoon, bo as a person, as a musician, as a family man, bahai tongmani, chwngno kisa touch khai sai khwna. Ani logi song, bo wngkha music hamjaknai borok, artist, tei kwbangma borokno bono sinio, tei borok bo as an artist, music hinkhe bo hamjak sugo, bini thwiyo no tongo. Bini abo ekta music hinkhe bini hamjak kukma. Pura family se musician sanda. Pura, mane dara soro song start khe. Bini buphani hoite, siblings hoite, khe tabuk ani chwrairok bo music hamjago. Wow. Amtwi hai da. Hinkhe musician, artist ni karwi bo khoroksa bupha, ekdom kaham bupha bo. Khe mane responsible father. Khe bo sama tongo ta kaisa, like, bo je kwthang tongsak ang absent figure wng glak hwnwi sao ani family o ta. Atwi hai kheno bo bini bwsarokno naikolo je mansak jora rio. Bo ekdom busy schedule tongo bini, phiya ba bo jora rio bini bwsarokno phataro twlangnani, berai rinani, like outing, nogo phano thungo borok bai, amtwi cheklego, atwi khe tongnai borok. Quality time spend khai khe bo. Spend khaio, mane ekdom loving father, responsible father, atwi hai ta bo. Good person bo ta. Good human being. Belai khwnatok. Hopefully ang khakao bo jori nai tongkhe bo proud tongnai chini episode. Hwnkhe ang tei kisa swngna muchungo tong ma'am no hwnkhe initially nwng to khub struggle wngkha na, especially jephuru chini takhuk sono yak lang thangkha. Hwnkhe nini early struggles rok abo to obviously ekdom tough wngkha na. Khe nwng sai khwnana kisa bahai khe nwng o jora rokno laikha tabuk nahar naikha hwnkhe. Puila o ang mane a news manbaima pore bo kwrwi kha. First thing ani mane bokhrogo phaima hwnkhe ani finance no twiwi, khe ani bwsarokno twiwi borok bahai khe ang paloknai saichung. Hinkhe bo se source of income ano provide, chini family no provide khai tongma ba. Hinkhe mane kisa ekdom bai pura joto bai thangma hai ma tongkha, ani life pura crash wngjak. Khe omono songchana ni a je baijakno ang saichung saichung bachanani amono puila o belai kosto wngkha ani life o. Hinkhe bupha kwrwi khe tornani ani chwrairok amo kaisa belai responsible kotor ani mane bosta hilik rujuwi tonma hai khe ma tongkha ta ang puila o. Khe tabuk le twrwk twrwk ang mane adjust wngkha, khe phan to mano no ang tabuk to bachakha, bachajak no. Still bachai tongo ang. Belai kaham. Hwnkhe o initial stage rogo nono sabo support rwkha, nono sabo phan rwkha? Bai khe nwng, mane nwng kharagwi tongkha, oro kisa sana muchungo nwng sai mano sabo rok. Ani family, of course, ani parents, khe tei bini digi bo tongo, ani bwkra song, dada song, bachwi song, jaiti gusti bini yang, ani yang bo jotono ani logi tongo. Khe ang poglak, tei ani church community, borok khe phatar hasteni bo borok kwbangma tongo, ano sinijak, khe ani logino sinijak, kwbangma tongo borok, borok surikha ani bagwi, suriwi no ang bo phan manwi bachai mankha. Khe not only borok suriwi, ang nwng bai logi tongo kok simiya, but with actions. Okay, nice, nice. Amtwi khe chubawi akonwi bachai mandrop wngkha ta a jorao. Belai khwnathok ang, mane belai tongthok kha kok khwnawi. Hwnkhe ta ang ma'am no haino swngphi hwnwi tabuk, nini to khoroknwi chwrai tongo, bwrwi khoroksa, chwla khoroksa. Hwnkhe bono nwng Tabuk buma bo mango, bupha bo mango, nwng duita role no khai ma tongo. Hwnkhe bongni upbringing abo to easy ya. Khoroknwi se chwng bwswk kosto wng tongo, mane parents rok ta. Hwnkhe nwng saichung se nwng bongno nai tongo. Hwnkhe nwng nini income bai ma khaio. Hwnkhe nwng bahai khe bongno tabuk upbringing rok rwi tong, nini struggle wngya khe nwng bahai khe rok nwng bongno tabuk o samungno to responsibility bai khe nwng twi dului tong. Abo sono kisa touch khe sai khna rwdi. Puila khe to responsibility to ekdom kwbangma no. Tasing ang sama hai, mane pura it bosta pura rujugwi tongma hai, aswk khe responsibility kwbang ang, mane balance khai tongo kwbangma ani job, hinkhe tei business, ani music school ni twi bo, hinkhe family ani chwrai rok ni bagwi bo nogo kaisa kaisa every details in my family, for my family to provide, boni chamung hoite, boni ri kanmung hoite, khe nije no bo ang mane care khaina nango, atwi hai ta. Khe kwbangma responsibility joto khe tei ang ani further studies bo chengwi tongo. Oh, no poribo tongo tabuk? Poribo tong, nice, nice, pori tongo. Hinkhe abagwi joto samloknani khe ang church bai bo gwdaljak, gwdalwi tongo, siklarokno twi dului tongo. Khe amorok ta ani struggles, khe joto ono balance khai ma twi o ta. Mane abo kaisa sign of a strong woman hai se. Mane nwng je khai tongmani tabuk abo belai kosto, belai. Abo saka sa kwlai phano kebo nukya. Ang simi sai mano. Ang khe abono related wngkha sana muchung tabuk. Nwng hai chini society o kwbangma bwrwi tong. Jara silently day to day every day borok struggle face khai tong. Kebono sana kwrwi, sana borok kwrwi. Hwnkhe nongni je story rok kebo saimaya, kebo saimano haiphano buya aswk mokolo kaya hai rok. Khe nwng abo hai mothers rokno nwng bongno tam sanai nwng, mane nwng bo as a bongno represent khaima hai kwlai khe. Nwng tam bongno sanai plus society no tam sana muchung. As a mother, mother wngkha, mothers sakha hwnkhe ang belai emotional wng thango, tang hinkhe bwma rok wngkha kaisa pillar for family and society. Khe nokhung nogo chwng nok tangkha hwnkhe pillar tongya diba? A foundation, a pillar, a bwma rok abono. Khe pillar kwrwi hinkhe nokhung bai thanai, amtwi hai bwma. Tei motherhood is the toughest job that never ends. Khe kaisa encourage khaina muchungo je bwma rok, they go through a lot actually, mentally, emotionally, joto sacrifice khaio no, whether you are a homemaker, whether you are a job holder. Ang experience khai naikha abole as a homemaker, ang homemaker wngwi bo ang experience tongkha, wngkha. Tei as a working woman bo ani kaisa experience tongo. Khe as a working woman, nwng phataro thangwi whole day nini job samung khai, handle khai, manage khai, nwng nogo phai bo yokya. Bwrwi rok, buma rok. Khe nwng homemaker wngwi bo pailaiya. Waisa waisu khe chwng bui bai compare khaio. Oh, wish ang bo bo hai khe wng mankha hwnkhe, job earn independent wngwi mankha hwnkhe, amtwi hai rok struggles I have gone through. Phiya ba, and another thing, society expect khaio to be the best mother, be good mother hinwi. Atwi hai expect khaijago do. Koboi, koboi. Khe, but no matter what, je chwng khai tongmani buma rok, even just small small thing, changing diapers, borokno tuku rwnani ba school o twlangnani, je phano, jesa phano wngthung, we are doing a good thing. Tamo hinkhe chwng khoroksa next generation no se tisai tongo. We are dealing with a life. Kaisa borok kaham, human being se tisai tongma ba chwng to. Khe abagwi kunu kha ta baidi, tei je chwng khai tongmani, that is too enough. Ekdom chwng kaham no khai tongo je buma rok. Khe tei kaisa hinkhe, tei kaisa ang swrwngma hinkhe, never, never compare yourself with others. Abono kaisa swrwngkha. And another thing, don't compare your children with another children. Ta hinkhe joto chwraino kaisa unique, unique way. Ha, khe waisa waisu khe chwng compare, bo chwrai le atwi wngo, nahale o buini bwsa bo khe atwi, atwi, hinkhe chwng tamo emotionally a connection chini bwsa no je babe khe chwng the way we make them feel, o kokthai rok bai. Hinkhe chwng mane tam sanai, effect wngo chwraini life o ta, amtwi hai rok wngjago. So never, never do that. Never compare your children with another. Khe sak sakno bo compare ta khaidi. We are not called to be the perfect mother. Je chwng khai tongmani atwi kheno, mane sak sakno motivate khai thangdi life o. Hinkhe tei kaisa hinkhe take care of yourself emotionally, mentally. Kaisa sajakma tongo, the happier the mother, the happier the kids. Atwi hai kha. Sak sak mentally, emotionally chwng challenges to tongo no as a mother. Hai phano that is not permanent. Joto je struggle chwng khai tongmani, not only for the mothers, even the youths, everyone, chwng je struggle chini life o khai tongmani, nothing is permanent. Amo salsa ya salsa painai a struggles rok ta. Belai belai powerful hai se. Hwnkhe ang madam no aboni connection tei swng siwana. Tabuk as a mother, bini responsibility bwswk nwng ma tong, kaisa chwraino bini life o values, discipline, yakhe future ni bagwi bono je chwng ready khaitani. Kaisa mother ni rules, role ta role, responsibility bwswk tong nwng tam sanai? Mother ang tasing sama haino, buma rok to pillars for the family. Khe chwng buma rok bwsa rokno phwrwngya khe tei sable phwrwngnai ba. Chwng tei khoroksa naika nainai borok phano nawano, hai phano buma hai nainai le kebo kwrwi mangalak. Bono charinani, torrinani to jekunu borok phano tisai twlang mano, phiya ba discipline, phwrwngmung kaham, manners, amtwi hai rok nogo no start wngo. Home is the first classroom. Correct. Tei buma bupha wngkha the first teachers. Teachers, yeah. Very true hai se. Hwnkhe ang teibo swngna muchungkha, ang interesting wngkha, teibo ang swngna muchungkha ta. Khe tabuk chwng nugo. Abo khe kisa serious side o mane, chini society o tak negativity kupulung. Chwrai rokbo distract wngo, social media naio, tei tomung hamya nugo swrwngo. Hwnkhe as a mother, nono tamo bisi concern khai, mane tamo wngwi man hamya rok wngya khe bahai khe chwng bono kati rwnai. What concern you the most? Amono ani bwkha nangkukmani hinkhe tao to social media ni jug. Jotono social media bai chwrai wngthung, okra wngthung na. Hinkhe chwng chwrai tabuk being a mother, ang ani chwraino, ani oko bwsarokno jora ri maya hinkhe slowly mane aste aste abo emotionally connection kwrwi wng thanai. Amono ani mane bwkha sakukma kok, kuk ta. Khe jeswk mansak, as a parent, as a mother, chwng chini busy schedule phano wngthung, chwng bwsarokno jora rina nango, quality time spend khaina nango. Don't only ask them about their marks, academics, amtwi haiya. But borok, how are they? Bahai boni friend circle, boni relationship, mane friend circle ni relationship no twi. Khe amorokno kaisa quality time emotionally build khainani chwng try ma khainai. Correct, correct. Being a parent. Not only about their success, how educated they are, how successful they are. Correct, correct. Tei tamo oko mankha borok marks bwswk bang kwbang kuk mankha. Not only that. Because tabuk chwng kwbangma depression ni case nugo, suicide case nugo. Maybe all because of those, I guess. Chwng jokhon emotionally bongno address khaimaya. Emotional intelligence no twiwi chwng phwrwngna nango. Correct. How to cope up with stress, how to cope up with our emotions. Correct. Mane tabuk romdi failure wng thangkha life o. Ba wngma wngliya, mungsa phano wngliya. Hwnkhe chwng tei hope se nukhurya wng thango. So in that case, khe chwng amtwi kheno bwsarokno phwrwngwi twiya hinkhe, mane, they will also not be feel comfortable chwngno share khainani. Tauni simino chwng a emotional connection, attachment chwraino rikha hinkhe, they will feel valued. Khe borok satongnai ta, Correct, correct. Buma bupharokno. Belai kubui abo. Belai swrwng tongo ang. Ang bo parents bai phano ang tei swrwng hai ma tongkha nini khuk twi khwnai madam. Hinkhe amono, we should never be, even being a father, we should never be an absent figure in a child's life. Correct, correct. Belai strong. Hinkhe ma'am ang tak khe swngsinai nini tei kaisa samungni tei. Chini takhuk late Monsoon bo kaisa school khulokmani. Aboni khe swngna muchung Hill Rock Music of School da kamo? Hill Rock School of Music. Yeah, Hill Rock School of Music. Gabon tengkhe swnam muchungo, mane, bai khe tangwi norok chengkha o school no. Mane norok tam uansugwi chengkha. Abo to nong kaisa chwrai haino abo kaisa nong school. Hwnkhe tam objectives tamo tongmani o school ni, tei tam phwrwngna rok tong. Plus nwng tabuk bai khe nwng single handedly abono run khai tong. Kisa chwngno share khai sadi. Hill Rock School of Music, amo kaisa chengjakmani founder hinkhe ani logi songno Monson Koloi, bo wngkha founder of Hill Rock School of Music. Tei bini vision tongmani hinkhe puilao khe ang to kwrwi bini a naharmungo do. Bo se chengmani, bo to as an artist, as a musician, bini bwkha tongmani. Khe he love music. Khe ati kheno why not ang, mane, o music, why not I raise musician? Okay, okay. Chwng to kwbangma musician, artist, phatarni mang nugwi tongo, ringjagwi tongo. Khe why not us start from our state itself? Amtwi hai khe grassroot level ni simi bo chengra mani ta. Hinkhe staff notation bai khe to chini Tripura o kebo phwrwngya kho, amtwi khe thana hinkhe chwng borok kwrwinya. Phataro mangse thangwi porina nango staff notation bai. Hinkhe atwi kheno bo chengmani ta. Grassroot level ni simi no chengwi nai, we will raise artist, musician from our state itself. Atwi hai. Khe a pore si ang aste aste ani job experience, professional ani je samung khaima baino, aphuru khe chini imang thangsa khe wngkha ta. Why not? Chwng borokno artist simi swnamya, musician simi chwng swnamya, but rather to raise them up to be a good human beings along with a musician. Very important. Hinkhe borok tamna kwrwng, rwchapna kwrwng, ba music, great musician wngwi mano. Phiya ba a borok kaham wngya khe bahai khe society no influence khainai, inspire khainai. A naharmung bai khe chwng o personality development class bo chini o music school o rio ta. Abo khe ang khai rio, train khaio chwrai rokno. Okay. Hwnkhe nong oro mane music bo phwrwngo? Music, plus o soft skill bo phwrwngo ta? Soft skill bo phwrwngo, tei music piano bai guitar. Okay, okay. Mane o jaga only for children wngya khe kotor bo? No, no, for adult, okra rok bo swrwngo. Okra rok bo swrwngwi tongo, tongo je learners rok ta. Hopefully, mane nok gana khe ang mane chwrai rokno rwkhamu mane. Ta to possible ya. Mane ang bo music hamjaknai no. May not be good musician, but hamjago ta. Hwnkhe ang tak swngchima mane related no. Tangwi abo important soft skill ta. Kaisa borokni personality swnam thani. Educated wngwi mano nwng, education wngwi mano nwng, rwngwi mano phiya o soft skill kwrwi hwnkha khe. Mane chwngno pisok, mane uklogo khiklai tonio. Hwnkhe tangwi important abo chwng khe saikhe soft skill wngya khe personality development tangwi nang. Tangwi chini parents rok chini chwrai rok phwrwngna nang. Khe saikhe na. Soft skill hwnkhe belai important, amo mane nukjakya, sijakya, hai phano nangkukmani chini life o. Khe music ni puila sagra no, music kaisa, music itself is a healing. Chwngno khakchangma rio, healing khaio chwngno. Tei omo chwngno discipline wngna bo swrwngo, phwrwngo. Tei consistency, nwng practice khaiwi khaite khaite aro no chwng onekta chini mane life swrwngo ta through music. Khe tei kaisa soft skill ni twiwi abo hwnkhe kaisa example rwano, khoroknwi applicant, say for interview thangkha. Khe kainwi no well experience, mark bo ekdom kaham, ekdom high fi, high qualified. Khe tabuk borok interview o thangkha. Thangwi thang phru same same ekdom kaham, same to same experience, same to same marks, ekdom well qualified. Khe a jora o ang bahai khe choose khai da applicant no. Aphuru hwnkhe a soft skill nangwi thangsinai. Samung nangwi thang. Yes. Khe aro beginning with communication. Ha. Communication chwng uansugo, mane, communication hin chwng khna kha hwnkhe English speaking hwnwi oma hinwi kiriwi thangrao puila. Communication abo English speaking simi ya, Hindi speaking simi ya, ba Kokborok samani abo simi ya, but overall verbal, non-verbal tongo. kaisa chini body language, facial expression, emotions hinwi tongo. Overall, chwng bahai khe je ang sana muchungmani tai kaisa no convey khai a message in any form. Maybe through a facial expression, body language, maybe through verbal. Nwng kaham kok sana rwngkha hwnkhe ba kunu wngya, nwng mane kaham no teibo kaham, mane nwng convey khai mano nwng je sana muchungmani. But nwng kok sayawi bo tai khoroksa no communicate khai mano. How? Through your body language, emotion, facial expression, amtwi hai ta. Khe am bagwi soft skill belai important, nangkukmani abo. Sijakya abo actually chwng chicken mikin no just kaisa etiquettes rok phano romdi. Correct. Abo ekdom important nango. Ma sabone avoid khaimaya. No, not possible. Belai belai. Hinkhe tei amono kaisa ani imang, tabukni simi chwrairokno phwrwngwi tor rikha, tor rikha hinkhe borok ulo torkha hinkhe aborokno muito tonnai. Khe chwng tabuk okrarokno phwrwngna thangkha hinkhe kisa challenges wngo. Mane o mannerism, etiquettes rokno phwrwngna thangkha hinkhe. Tang hinkhe ang life ani experience rok bai ta kwbangmano educated, well qualified, ekdom kaham kaham no borok, okra, mane phiya ba somewhere o vibes tam jane wngya hai, kok samao not polite, not being rude, not being respectful, amtwi hai rokno nukha hwnkhe ang teibo inspire wngo. Ish, o soft skill rok twi omo rokno etiquettes rokno twi tangwi phwrwngjakya. Ani mote to chini society to ekdom abo avoid khai tongo chini society ni, ang je bujima ta. Chini society o amtwi kok rok sanai se kwrwi. O importance rok no se bui bas wansukya hai ma tong. Khe amono, abono atwi kheno ang inspire wngmani ta. Chwng chwrai phuru simi borokno amtwi hai rok phwrwngjakha hwnkhe atwi wngglak khamu. Correct. Ultimately, o jodi o qualities tongkhe bo ultimately bo good person wngnai. Yes. Bo jekunu field o phano thangdi, bo good leader wngnai. Yes. Good employee wngnai. Good human being, in other words. Khe bo pura society ni kaham. Nongni Hill Rock School of Music, o jaga jodi admission khaina muchung khe, boro thangwi khaina nangnai, wngya khe nongni school bo jaga, venue bo jaga rogo, tei admission ni bahai process rok sono khe sai khna rwdi. Chini Hill Rock School of Music location wngkha Nandanagar, Auxilium School ungklogo. Oh, Nandanagar sna. Okay, okay. Masjid Para Road hinjago abo. Okay. Khe aro kaisa ration shop tongo, ekdom a attached building no, a ration shop bai no attached building. Admission wngna hwnkhe to aro no phai ma wngnai. Okay. Ekdom minimal no amount, just one time admission tongnai, khe monthly admission, monthly fee, fees tongnai ta. Okay, okay. Khe abo bai no exclusively music student rokno personality development classes bo khai rw. Extra rwjago ta. Hwnkhe ang bo ani video description ri rwano, jara interested rok borok check out khai naithung. Hwnkhe chwng continue khailai wano. Hwnkhe ang ma'am no tei khe swngna muchungo ta, tabuk. Abo ang teisa nwng tamo uansuk, abo swngna muchungo. Nwng tamo uansuk chini chwrai rok, chini sikla rok, chini culture, chini identity, chini music. Aborokno twi tongnani bwswk important, nwng tamo sanai? Tamla chwng tabuk easily influence wngo, tak globalization tabuk. Chwng buini culture swrwngo, buini tongmung swrwngo. Hwnkhe amo bai chini dilute wng thango. Chini soft power dilute wng thango. Hwnkhe nwng tamo uansuk bwswk importance wng chini culture, chini song, chini music rok twi tongnani? Modernize wngnani kaham kok no, we should be. Phiya ba chwng chini je culture, identity no poknani ekdom ta se ta pokdi hino ang khe. Amo chini roots khe kaisa oko buphang yarwng kwrwi hinkhe amo bainai. Kubui, kubui. Amtwi haino chwngbo chini yarwng bai kwrwngjak wngya hinkhe chwngbo bainai. Abo chini culture, chini music kaisa tongo bwle, ani Riyango bo kaisa tongo. O Hojagiri flute, dance. Hojagiri dance, tei flute tongo, tammani, kham tammani, amo. A khwnakha hwnkhe no ang belai tongthogo. O music beat rogo phaima da abo? Okay. Hwnkhe mane abo bai no chwng chini sinijagwi thango, o abo ani roots no, amo ani identity hinwi. Amtwi hai chwng kwrwngwi tongna nango, khe poknani ya chini identity, chini culture rokno. Koi. Belai hambai ma'am no. Hwnkhe ma'am no ang swngnai tabuk tei kaisa question, tabuk khe nini professional tei nwng tabuk je samung khai tongo, nwng tabuk NELIT o samung khai tongo, hwnkhe nwng nini o job ni twi sano khe sadi, nwng oro tamo rok khai tong? Kisa sai khna. NELIT o ang as a faculty in soft skill and student counselor samung khai tongo. Hwnkhe o ma'am, o je nini je job ta, oro tamo rok khaijak, mane soft skill to phwrwngo tei counseling rok khaio hai da? Okay. Counseling khaio, tei soft skill topics tong, mane subjects tongo kaisa soft skill hwnwi. Okay. Ani university, deemed to be university, NELIT, aro. Belai kha tong, mane nwng joto samung khai tong ta, tang nwng working woman bo, tei father bo wng tong kha nwng no. Mane nini life no nukha ang, mane encouragement mano hai se. Mane bwswk abo mane tani powerful, chwng complain khaio life o kwbangma. Anam tei kwrwi hai kwrwi. Phiya no nukha khe kha bachao nini story khna khe. Mane struggle ni bisingo nwng confidently nwng move khai tongo bwskango. Ang bagwi nono belai khe, belai khe hambai tei congratulation amoni bagwi. Hambai. Hwnkhe ang tang ma'am no tei kisa soft skill tei swnam muchungo ta. Chwng nugo chini youth rok nwng sengsap saka, kwbangma educated tongo. Eba chwng tak sign khai maya, chwng job maya wngwi tongo, direction maya wngwi tongo. Wngya khe bo mena rok kwrwi romdi lekha pora gwnang phano tongmung sitra wngnai. Jemon chwng nugo, chini India no specially, lama kwchar phano bathai walai lainai, gari ni issue twi rogo. Bo educated no. Oro pura puri bini mane value kwrwi hing thango, mane jodi education tong phano ta jodi o civic sense rok, values rok kwrwi ma bagwi. Khe nwng tamo sanai, amtwi sikla rok. Bongno target khai di samaya, mane nwng society no nwng tamo hinwi sana muchung? Ani kaisa message hwnkha hwnkhe, being a responsible person, tei chwng khoroksa bai khoroksa no chuba lainai, hamjak lainai, tei the way we talk, we treat others, aro no chwng agok na nangnai chini society o, amo no kaisa message rina muchungo, tei social media behavior tei bo parenting o bo chwng chini bwsarokno torina, lok rina thani o no chwng as a society no chwng bahai khe twi sanai, amo se chwng tam sanai saktharna nangnai. Khe tei kaisa ang add khaina muchungma hinkhe, chwng chini thinango legacy tam kwlangwi man, salsa ya salsa chwng thwinai, waisa ya waisa to kebo permanent to tongglak oro. Khe aphuru hinkhe chwng omorok, chwng omorokno kwlangwi mano, rang, rangjak, ri, nok, omo to kwlangnai no. Phiya ba more than that, kaisa good, be a good human being. Khe tao chwng thwibai ma pore o, bui phano muito manthung, o wansuk hwnkhe a borok, oh, he's a good person, he's a good human being hwnwi muito khai mannai jat khe, let's be a good human being. Amono ani kaisa message o Kothok podcast tei. Ang tang ma'am no swngna muchungo ta, chwng saimano society o bwswk challenging, mane question swngnai kwbangma tongo society o. Nwng jeswk kaham khe tongna naidi. Tang nini je present condition o to bui teibo question khai mano, teibo yasi suri mano ta. Hwnkhe nwng bahai khe o emotional challenges, mane both socially tei emotionally ta. Nwng bahai khe face khai tong, ya khe nwng bahai khe aborokno address khai tong at your personal level. Nwng tam sanai? Tabuk jora to ang kuno challenges face khaiya kho. Hinkhe mane society o widow wngkha hinkhe kisa sale borokno naijakmani kisa alka mane wngo. Tei romdi, tei khoroksa kam nangwi nangsugwi phano tei khoroksani bwsairok bai phano thangjak tei wng thangkha, samung nangwi. Hinkhe aphuru khe question khaijago. Okay, okay. Hinkhe jekuno nini buphayung phano wngthung, bwta phano wngthung, ang borok samung nangwi thangjakma, thangjakha lama rogo phano bui bai nukjakha. Phiya a yaksi surnairok, question khainairok ani sinijak no. Mane sinijak ni bising no wngnai. Bui ano siniya to, o a siniya to borok saimaya bwle ani bwsai kwrwi hinwi. Je ano sininai ani bwsai kwrwi, I'm a widow hinwi. Je ano nugwi siwi tongnai borok se question mark tongnai borokni bwkhao. Khe sabo wngkha a chwla. Amtwi hairok cases wngwi mano. Phiya ba ang to sai mano. Ang mane bo position o tong. Khe ang to mane ang sabo ang saiman bele. I know myself, who am I, who I am and how am I. Correct, correct. Jesa phano struggle phaithung, I will face it. Hwnkhe ma'am, ang abai related khe sana muchungo ta. Jephuru nwng amtwi breakdown rok wngmani, nini weakest time rogo ta nwng, jephuru emotionally nwng weak wng tong phuru, nono sabo morally wngya khe, mane emotionally nono sabo support khai kha, wngya khe nwng boroni support rok draw khaio, inspiration rok boroni na, nwng sana sai mano. Ani toughest time, ani je o battles fight khai tongphuru ang ani inspiration hinkhe ani ama no. Ani ama morally support khai suka ano, ani ma babu, my family, ani mwnai song, tei borok simi ya, ani in-laws ni digi bo, ani bwkra, bwkrajwk, jaiti gusti, ani dara kwnwi tongo, buai tei bachwi song, borokno phan riwi tongo ano tabuk jora. Khe tei community tongo borok kwbangma no, ang church o thango, khe church ni borok rok bo ano chubawi, ano inspire khai tongo, logi riwi tongo, morally support khai tongo. Belai, belai khwnathok. Hwnkhe ang bono hambai bo hwnna muchungo, jara nono support khainai rokno bo ta, special church ni borok rok. Ang belai, belai hambai. Tabuk jora je ano chubawi, ano morally support khai tongnai. Joto actually borok ang bumung kaisa kaisa khe to nai maya. Hai phano ang sio sabo. Joto, joto je ano sininai, ani logi no sininai borok ang bai tabuk bo bachai tongo. Belai khwnathok. Amtwi rok khwna khe ang inspiration mano. Hwnkhe ang madam no swng paina digin phaikha ba. Ang kaisa section, kaisa question sana muchungo, specially nini chwrai rok bagwi. Borok tabuk to aswk torya kho future o, roni borok 2, 3 years pore jodi o episode borok jodi naikha hwnkhe, nwng bong bai tei message kwlangna muchung? Ang first of all, ang ani chwrairokno o message kwlangna muchungo, ani sajwk Jeneline tei ani sajla Joe Aishrang. Saimandi, sidi, ang norokno belai belai hamjago. As a mother, ang belai sacrifice khaikha norokni bagwi. Tei hamjago ang norokno, belai hamjago. Khe omono kaisa norok kaham borok wngwi tordi, sak sori kaham khe tordi, tei borok rok bai hamjakna twi khe tongdi. Amono khe tei kaisa, jehetu ang to Christian, hinkhe girjao thanai borok ba, Kaitoro bo tordi, lokdi. Amono sana muchungo. Thank you, thank you, belai hambai. Belai, belai strong. Ani mote borok bo ulo nono nugwi tei borok khub proud wngna, mane ang poito khlaio. Tamo no, borok simi ya, pura society se proud wngna nango, je nwng samung khai tongo. Hwnkhe ma'am, ang teibo kisa extend khaina bagwi ang swngnai tabuk. Chwng last digin phaikha. Ang ta swngna muchungma hwnkha khe nwng kisa jora nawi kisa message rwdi chini sikla sikli, specially jara youth rok. Jara tabuk lama kwrwi tongnai rok. Baksa bujiya, ama babuni dukho kosto bujiya, bongni sacrifice no bujiya tongo chwrai rok. Tini nakha ang tini muchungo bike nanai, iPhone nanai, ano dress ma pai rwnai, family ni bujiya wngwi. Hwnkhe abo hai tongo, hwnkhe plus jara job rok mai wngwi depression o tongnai tongwi tongo, jara struggle khai tongnai tongwi tongo, jara hope kwrwi tongo. Nwng borok bai kaisa message yaphardi please. Oh. Puila to tabukni dunia, tabukni din wngkha fast running world. Jotono pura ekdom phat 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 khe manna muchungo. Tabukno hinkhe tabuk patience kwrwi, chwng naisingwi maya. Atwi hai. Khe ang ani profession life bai ta ang sikla rok bai samung khaiwi ang amono kaisa observe khaikha. Chini sikla rokni bisingo a dorjo, patience. Correct. Khalokmani. Khaloknani chwng belai swrwngna nango. Tei hamjakma kuplung khe wngna nango. Tei kaisa happiness bai joy no abo bo chwng swrwngna nango. Happiness hwnkha hwnkhe to chwng just srapsani bagwi, phiyaba a tongthokmani a joy chini bwkhao abo paiphlaiya tongna nango. Correct. Hinkhe chwng transformed, sak sakno transformed wngna nango. Aborok bai, khalokma bai, hinkhe being a respectful person, chini tongmung chamungo borok kaham wngwi, sak sakno tisadi. Amo no kaisa message. Tei kaisa hwnkhe chini life o emon unexpected wngwi mano, failures phai mano, depression wngwi mano. Khe a jora o bui kwbangma no nono encourage khainai, motivate khainai. Phiya ba last e hwnkhe nwng sak sakno bachana nangnai. Sak sakno nwng motivate khai nana nangnai. Bui nono encourage khaiya no salsa swk, waisa swk. Just tini ang oro o podcast tei kok sawi norokno inspire ba encourage khaiya no salsa ni srapsa ni bagwi simi se. Phiya ba nwng nije nije no bachana nangnai. Failure is not permanent. Nwng amo overcome khai mano. O mane o kaisa situation bai, o kaisa season bai nwng nini life no define ta khai di. O ani life atwi no wng thang sinai, atwi no wngkha ani life. Khe a kaisa season, chini life o season tongo. Kapmani season, mwnwima jora bo, tongthokna jora, amtwi hai season. Khe amtwi hai dukho kosto, failure ba jekuno depression wng tongma jora, ang le amtwi kheno thang sinai hinwi a jora bai simi, a season bai simi life no nini thinangni life tongo. Define khai ta thang di. Mane kha ta bai di. Kha ta bai di. Never give up. Okay. Hinkhe tei nwng amtwi hai depress wngphuru hinkhe sak sakno busy khai toni di. Ang bo atwi kheno, mane I have overcome. Khe tei mentors toni di nini life o, share khainani friend ba jekuno whomever you trust, je borokno nwng trust khaio, safe feel khaio, borokno sadi. Ma'am, ang tei kaisa sana muchungo taisa, tabuk hwnkha khe nwng message narwkdi chini society ni bagwi, specially chini society to male dominated society hinwi mano. Hwnkhe nwng bong bai kaisa message narwkdi chini society ni borok ni bagwi, please. Puilano, o je Kothok podcast o je nai tongnai rok, norokni bagwi kaisa advice to hinya ang obono. Phiya ba ang sak sak bo swrwngo, tei swrwngwi no tongo, I'm a lifelong learner. Khe phaidi chwng khoroksa bai khoroksa respect rilaina swrwngna nangnai. Be a respectful person, no matter what. Borokni background, caste, age naiyawi chwng respectful borok wngna nangnai, wnglainai. Tei compassionate, hamjakma tei kaisa bai kaisa hamjak laidi, dopha bai dopha hamjak lai ma bai khe chwng thangka hwnkhe se chini society o bo kaham khe chwng swlai mannai. Tei kaisa hwnkhe responsible person, sak sakni bagwi bo tei borok bai chwng jebabe bebohar khaio, how we treat, how we talk with them, khe tei being a parent, parenting o bo chwng kaham kheno chwng chini bwsa bwtwi rokno tor thani, lok thani o chwng support khaina nango. Tei male dominating hinwi samani a kok rok hwnkhe, tabuk bwrwi rok bo agugwi mano, chwla rok simi ya, bwrwi rok bo samung khai mano, independent wngwi mano, chwla rok simi no khai mannai amtwi hai kok kwrwi. Khe tei kaisa hinkhe as a parent na nukhungo, nukhungni twi kok saka hinkhe, to all the fathers, support your wife, hamjak di. The more the mothers are happy, the happier the mother, the happier the kids. Amo no ang kaisa message rina muchungo, nukhungo bupha rok bo responsible nana nango. Bihik ni samung simi ya, not only wife, ne chwraino bwsano torinani, discipline khainani, values phwrwngnani, bwrwini bumani samung simi ya, buphani bo samung. So don't be the absent figure in your family. Belai khwnathok. Hwnkhe ma'am no last swngsinai tabuk. Jodi nono ang request khaikha, jodi nono sakha, nwng nini tabuk jorani journey, tabuk jora twi nwng sikla theke start khai tak mother wngmani pore je journey no nwng one line bai bai khe define khainai khe sai khe nai. Ang kaisa no word o hwnkha hwnkhe resilience no hwnano ang. I never give up. Tabuk jora ang ani life journey no nai tabuk jorao ang nijeno proud feel khaio that I'm a strong lady, strong mother, tei I never give up. Whatever challenge ani bwskango phaithung, I will overcome it. Amono ang proud feel khaio, tei kaisa hinkhe jeswk bar ang baithung, kwlaithung, I bounce back. Bacha phiro ang. Correct. Kubui. Belai belai strong khe ang ma'am no best wishes tongnai. Nwng life o bo nini chwrai rokno nwng bono borok kaham khe tisa thang. Tisa mani nono nugwi tongo. Hambai. Hwnkhe nwng bo khata baidi, nwng je khaithai khai thangdi. Hwnkhe nono ang puila to belai khe hambai rwsinai, nwng ani podcast o phaima bagwi nono belai khe belai khe hambai. Nono bo hambai. Nwng bahai feel khaikha? Nono bo hambai, ano invite khaimani. Actually, ani bagwi obo puila platform, amtwi hai opportunities nwng ano rikha. In fact, I'm more thankful to you. Ang se teibo tongthok kugo. Hambai ma'am. Hambai, nongno paiphle paiphle ani kha bai khuk bai hambai yapharna muchungo. Ta hwnmale norok tini episodes paithak jora kwrwngwi ang bai tongmani bagwi. Hwnkhe ang poito khlaio, ang tei believe khaio. Norok tini chini episodes naimani yakulo norok kwbangma nong life o values norok o ani episodes ni tlangwi thangkhana hwnwi. Hwnkhe abo hai kheno phaidi. Chwng swmai tanglainai. Chwng chini life o bo chwng je kaham kaham values rokno chwng practice khainani. Tei chwng abono chini sak sak apply khainani chwng chaitok lainai. Hwnkhe ang nongno haino hai koi phinai, ang phainai hati baro bo abo hai kheno nongni bwskango ang kaham kaham narwai motom twi phai tongo. Hwnkhe nongno ani kaisa request, norok tabuk phano ani episodes bai kwrwng yakho hwnkhe, ani podcast bai kwrwng yakho hwnkhe, please consider subscribing. Hwnkhe thangte thangte ang kokno sanai. Let's listen, learn and grow together. Hambai.